naomon bangin pha tang o, tiu te. Naomon bangin bolpeh them tang o, naomon bangin thumang tang o ti hi i damsung uvin i kihil nau hile ka nom in ahi. A bolpeh phat, a bolpeh thep dan jong khosunga dinga ka kineppi khat ahi. A phat dan jong khosunga dinga a let kah ka ngalel khat ahi. A hoi dan jong, a sao dan jong, a mel a figure mong mong jong hi ka kineppi ka ngalel khat ahi. Ken hibanga ka ngalel hi a sempa Pathen a ngalel ahi ti ka mu in. Tuni hi, Master Ngamginmon ti hi lou fu ka san. Hi ahi a chan ding dol a title hin ka hen. Chukit VA te phat ahi toh kilhonin, tunin, naomon a phatna le a hoina le, a ginumna le mipha ahi dan ho a thu i ngailha uvin, i jalha soh kei tauvin. Hichun a lekha, tuni a program hi ga vet ahile, a mel hi ga vet ahile, lungdam dam, lunglhai lhai um, melpu ahi dan ho jong chu, tuchun i ga sulang uvin. Tuni hin i ga ngaito ahile, naomon kiti hi, oja ho ahin, student ho ahin, insung minu mipa te hon, a lhahlel mama le, a it le a ngai tuntun ahi ti hi tunin ka ga seidoh nom in ahi. Naomon hinkho thusim hi sei ding hile a sao a sao ding ahi. Hichu ka ga ngaito ahile, naomon hi a gangpan a ga ngaikhoh dan ho, ahilouva le sah le lhanga hetkha jong ka hi behseh lou kiti le ipi ham khat toh kilou ding ahin. Evangelist pu ahilouva hile a kitin a kihe jengin NGO a konin aman a ngaikhohna ho i ga vet ahile, hetphah lou lam lam a pat a ngailutna hung lut. Mipha chunga Pathen in ana thilbol ho hi kidang ka san. Tuni hin Tuilumjang JB School a dinga board chairman khat ka hina dol a ka vet a ahile, vetton thei chapang ahi ti ni, ti hi tunin, tununga a nusi ho jousen jong kihilna anei ding u thu tamtah nusi naomon. Hilai hin ahin bol ho hi late Master Ngamginmon, Master Ngamginmon ti hi lou fu ka san. Hi ahi a chan ding dol a title hin ka hen. Chukit ama hi i vet uva ahile, mihem bei cheh jongle, a mel i vet jongle, a bei nung kisa nang lungdam dam um melpu ahi ti ka sei nom in ahi. Hijeh chun i pu i pa teuvin, junam lhasu ati tobang jong hilouvin, ama hi kidang ahi. A bolpeh phat, a bolpeh thep dan jong khosunga dinga ka kineppi khat ahi. A phat dan jong khosunga dinga a let kah ka ngalel khat ahi. A hoi dan jong, a sao dan jong, a mel a figure mong mong jong hi ka kineppi ka ngalel khat ahi. Ken hibanga ka ngalel hi a sempa Pathen a ngalel ahi ti ka mu in. Tuni hin ka dada in Pathen ka thangvah e ka ti ahi tan ahi. Hijeh chun theitop suh in a gangpa in mihem chu, a jou ta hi e, dam jou talou mei thei ati uva jongle, hil a chi ati masang uva pat a chu min a pohdoh jeng le ati ahin. Ama hi a ngailu hon, ngailutna tahtah a kingailu ahi jeh chun, hichun sum jong vat lou, damdoi jong vat lou, imacha vat lou a, Pakai in alah ahi ti ka sei nom e. Hijeh chun lou le pa aiya suhdam thei hile, kei jong apa te khat hina le haosapu hina dol in ken jong ka theitop ka suh nom ahi. A gangpa jeng in jong a theitop a suh ahi. He umsah nalai u te ta doctor in vel thum ei nonung uva jong chu a gangpan ipi asei em? A min lopa a gangpan ipi asei em? Sum le pai a lut jat jat lut hen ati top a pan kila a, ei muda hel khop uva, pan kila ahi ti jong ka ga sei nom in, ipi jeh in naomon hinkho thusim hi ngailutna a dim jeh a chu hichu um ahi ti ka sei nom e. Nang le kei i hinkho hi itobang ahung hi kha de. Hichun jildoh ding tamtah. A kum 12 bou hijongle, a tahsa chung le, a thusim a hi, a history ahung kisuh da, a thusim ahung kisei teng le, Naomun a kona hi kihilna ding lesson tamtah anusia hi student hon, oja hon, ahung khom ho jousen vetton a, a insung miten jong ivetton ding uvin kasei nom in ahi. Mihem khat hinkho kiti chu chomcha hinga hichan ahile, sautah nahina ipi ipi naboldoh a kaboldoh am ti ivet ding un kasei nom in ahi. Hijeh chun authority hon ka it dan u chu sei jong leu hen tunin, damsel le lungmong tah in um u hitin. Phat seh le ingailut nau, khosung mite, school te ho, oja te ho, igeldoh ding u chu, Naomun bangin phatang u, tiu te. Naomun bangin bolpeh thiam tang u, Naomun bangin thumang tang u ti hi idam sung uvin ikihil nau hile kanom in ahi. Hichun hichu ana sumil pou hitin, tunin hiche insunga jong Naomun sanga phajo ding hung kisepdoh dingin Pakai minin insung mite apan jong theitop suh in pan hin la hen lang, insung miten pan hin lauvin, Pakai nung Naomun ajouvin anite khat akap in kalung asukha lheh jengin, He pa, Naomun ahung tai, ahin ti ahile. Apu hi houbung upa mipha ana che masa ahi jeh a, Naomun mipha hi ahung tai, ana ven ati thei hi chu. Akidot hi chu. Abana eiho ache teng u jongle amaho mu dinga ikisah diu ahi ti Pakai mina katep e. Hichun kilhem u hite. Ama kom imu kha lou ding le hakan kap u hite, imu na ding u le kilhem u hite ti Pakai Jesu mina katep nahiuvin, Naomun chunga doubt neo khat jong kanei pon, Pakai in akilah ahin, lunglhaisel a, a classmate hon alhah bang u chun Pakai koma kimuto kit dingin ikitem uvin, authority hung dingdoh uvin lang, pon authority ten pon khat hin khu uving katin, kangailu mong mong uve ti hi asuhlahna ding eiho lah a hin adang aumpon, kangailut u le ka itnau vetsahnan member tenin pon hin khu hon in lang, aum um lang chung ding sao sao leu chun pha ding ahin, ahinla kholanga um loi chu um ding ahiuvin, aumse chung potdoh uvin lang, pon ga khu hitin chu eiho a dingin ka phat chainau hung pai pai ta ding ahile phante. Naomun, kalhah nau, kangailu uve ti asuhlahna a kahin bol u hiche hintin, chu keiho phat chaina jong hung pai pai tan tin, angailu jong mi atamin, a-it jong atamin, kakipah in, Pathen in phatthei naboh hen ahung thah ho jouse jong. Adeh deh a, nu le pa le insung mi ho le adang committee te nasatah in ho, issue ho, i sei uvin, i musah uvin, chu jouse hi eiho i jeh, i thei jeh hilou ahin, Pathen program ahin. Thil dang jouse sei masang uvin, Bible chang mun khat mun ni hin sim inge katin. Chomcha houlimna kanei le, vuina, thusap kanei jou teng le, than vuh ding hon hin vuh uvin, than vuh chai teng tau le, taona kahin man ding hin tin, than vuh sunga chu akhoh le la sah thei dan hijongle la sah tiuvin, sah thei lou jong chu ti hin tin, sah thei diuva la sah um thei jongle na sah tiuvin mipi in. Than vuh ding hon ol tah kino louvin, phatechan vuipi diu hin tin. Ina sim jing u. Ezekiel bung 18, chang 4na hitin asei e. Ven, hinkho jouse keija ahi, keija ahiuvin. Mipa hinkho hihen lang, achapa hinkho jongle keija ahi cheh e. Ahinkhoa chonset bolpa vang chu thi teitei ding ahi. Mipa hinkho, itolhon chun tu phat tah hin, keima Pastor Lamangin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahin vui tan ahi. Tuhin, than vuh ding ho ga un tin, than vuh, than vuh uvin tin. Aka chu mipin la sah thei ham lou. jouse, Pathen Lhagao Theng lungmonna dihtah in kitauhen. Taona hin mang kate. Tonsot, tonsotna kikhel lou. Ei ngailu pen u, ka genthei pen u jongle, ka lhilon pen u jongle, ka kah pen u jongle, ka lengvai ho. Kisuhkhana thei, kitohkhana thei la nei venbit nau thangvah a. Mabana jong Pakai Pathen insung mite, lungmon lhamon a thah tah na pe kit dinga ka taopi na. Lungset a nei sanpeh Jesu mina koma kan thum e.